Hey guys, so di video kali ini aku akan bikin squishy collection part 1 and let's get started. Yang pertama aku punya tofu yang defect. Maafkan kalau berisik karena di sini tuh ada TV. Maaf kalau aku pakai tangan karena ini nggak pakai lighting jadi. Kenapa ya aku pakai tangan karena biar kadang-kadang fokus. Ini nggak terlalu squishy, tapi ini enak di squishy. Ini udah defect di sini. Sebenarnya squishy aku udah banyak banget, cuman diambilin sama saudara aku. Jadi aku nggak mau, tapi dipaksa. Jadi aku harus ngalah karena dia lebih kecil. Next yang kedua aku punya mini ban. Aku nggak tahu namanya. Jadi aku namain mini ban. Kata teman aku mini smile emoji. Ini udah super duper cracks di sini sama di di belakangnya itu udah lumayan agak cracks. Dan ini squishy banget. Nggak terlalu squishy. Next yang ketiga aku suka kayak top aja. Aku punya Rilaku Maki Crawl. Dokter Arif Wahyono SPF dan Dokter Selamat Purnomo sudah 1 SPF. menit, tidak boleh melebihi dari 1 menit. Pada pemeriksaan Karena seorang saya perempuan juga berumur 25 sampai 30 tahun sudah dilakukan Rilaku Maki Crawl. Ini yang replika, ini juga udah agak luar tidak ditemukan tahu sih ditemukan. Next yang keempat aku punya mini donat. Pemeriksaan histopatologi Ini super duper hard lambung tampak kelainan yang diakibatkan oleh bahan korosif. Sebab kematian orang ini menunggu hasil pemeriksaan di laboratorium forensik. Bahwa sesuai fakta yang kelima, maaf tadi ngitung. Yang kelima punya emoticon ban. Dokter Nusantara Subandi, Ini udah super Dokter duper Imadil defect Arif banget. Jalgel Plastiknya yang secara lengkap menjelaskan di depan kayak defect persidangan tapi nggak dan juga terlalu alat bukti surat keterangan ahli dan surat berita acara pemeriksaan laboratorium defect banget ini sebenarnya. kriminalistik barang Next aku bukti yang minuman dan organ cairan tubuh nomor lab 6 aku punya melon ban squishy yang bawahnya strawberry banget, strawberry peach gitu kan, bisa lihat sebanyak 298 mg dan jauh lebih besar dari lethal dosis ini cyanida packagingnya. untuk bobot manusia 60 Packagingnya kg nggak original. hanya 171,42 Next aku punya mg. yang ketujuh, aku punya fake atau replika Hello Kitty donat, tapi ini drizzle. Ini nggak boleh dibuka ya. Sorry kenapa nggak boleh dibuka karena ini udah ada sedikit yang cracks melakukan sedikit. pemeriksaan visum et repertum Cuman terhadap nggak korban kelihatan, Mirna nggak boleh. menyimpulkan bahwa penyebab Ini kematian squishy korban banget, Mirna nggak terlalu adalah karena squishy. cyanida yang jauh lebih besar Ini dari juga lethal rising, dosis sehingga lumayan menyebabkan erosi pada Next yang lambung ke-8 dan aku masuk melalui jalur punya oral mini atau turtle mulut. yang pink. Dengan demikian unsur dengan sengaja telah Next terpenuhi yang dan ke-9 ya. terbukti Medium gue ditambah ban yang menurut udah hukum. kayak setan. Ini udah super duper defect. Yang Unsur ke-10 aku direncanakan terlebih dahulu. suka lagi Bahwa mini unsur panaban ini whipping merupakan ball, kepanjangan red dari ball. adanya unsur dengan sengaja Yang ke-11 yang ini telah ada dibahas dari jelek terdahulu. banget tapi dia Menurut rising. Prof. Sudarto SH, dikenal dulu Next yang ke-berapa ini? 11. dan terdapat dalam delik 1, pasal 2, 3, 4, 5, 340 KUHP 6, 7, yang 8, terdapat 11, unsur 12, rencana 12. terlebih 12 dahulu aku punya mini dalam panaban literatur lagi. hukum Tapi Jerman. ini yang original, yang nggak pakai Rencana pita. lebih dulu dikenal sebagai Ini aku punya donat. Ini yang yang keberapa ini? mensyaratkan 13 ya? 3 hal. Pertama, 2, pelaku 4, 5, memutuskan 6, kehendak 7, 8, dalam 11, keadaan 10, tenang. 11, 12. Kedua, Yang ke-13 ada jangka waktu yang ini. cukup antara keputusan kehendak dan Next yang ke-14 pelaksanaan Hello Kitty kehendak. Cupcake. Ini Ketiga, nggak begitu pelaksanaan slow, kehendak tapi dilakukan rising dalam juga, keadaan lumayan tenang. slow. Menurut Yang Prof. ke-15 Yan aku Remling, dalam ada Hello dolus yang Kitty, replika dipertimbangkan Hello Kitty secara headband. matang sebagai Ini yang pengertian new dengan reproduce berencana lebih dahulu kayaknya deh. menjadi alasan untuk Ini yang memperberat ke-16 sanksi ya. pidana 16 ya? yang dapat Kalau salah, dibenarkan komen. dari sudut Ya, pandang 16. subjektif. Medium Pengertian pandangan dengan whipping rencana ball. lebih Ini dahulu super ini slow. bukanlah bentuk dolus, Super kayak melainkan rising hanya gitu. mengandung nuansa khusus Yang pada dolus ke-17 tersebut ada melalui cara fake pelaksanaan and tindak cracks pidana, donat. yaitu Ini yang agak pertimbangan yang keluar diambil ke secara tenang. Enggak begitu Masih slow. menurut Prof. Yan Rameling bahwa begitu jika slow seseorang sih, manusia mempunyai sedikit waktu dan Next, tidak yang menunjukkan keberapa ini? emosi yang ekstrim 18. secara nyata, Ini hakim 18 akan ya? menyatakan buset. adanya Next pertimbangan aku rencana terlebih punya dahulu ini. Aku adalah nggak tahu adanya namanya keadaan apa. hati Emoji toast. untuk melakukan Cuman ini pembunuhan. keberapa ini? Aku raro. Walaupun Raro. Aku raro. itu sangat Next dekat aku dengan punya pelaksanaan. toast mini Dalam toast on putusan sandban Voting by Kawaii Candy. tanggal Nggak tahu 2 dia bikin Desember sendiri atau tahun 1990 ambil dari nomor halaman. 293 mengatakan, Nggak begitu slow, cuman dengan dia lucu berpikir tenang dan banget. menimbang dengan tenang Next itu merupakan ada mini penentu pig ban. diterapkan Maaf tadi ke pause, gak tahu. Ice cream corn. Next yang dua itu ada mini donut and emoji. So guys, itu adalah squishy collection aku part 1. Aku akan bikin part 2 minggu depan dan bye bye. Hey guys, sekarang aku mau bikin ABC squishy tag. Let's get started.